Hello friends song, norok bahai tongbai? Kha kao norok kaham tongo. Hinkhe koyek din actually loss wngwi tongo. Hinkhe norok loss wng phano norokno cover khaina bagwi ang rwi tongo. Norok aswk ta uansukdi. Hinkhe nai naidi ang norokno tabuk tini ni bagwi common number riwi mano. Tini ni salo 27 tai 16 phaio. Hinkhe chwng 16 bai oro kaisa mankha 61, 16 ni ulta oro kaisa mankha 16, aboni tarpore oro kaisa mankha 16 ni ulta, tarpore 27, 27 ni ulta oro bo mankha 27, hinkhe aboni karwi chwng boro boro man haino hai rutuk lainai. Rutukmani pore norokno target number, house tei ending rinani ang chai tongnai. Hinkhe norok ani video no puilani jora paithak jora nai tongdi, hinkhe norok success wngnai hinwi ang kha kao. Naidi. Norok jodi nai tongkha hwnkhe, norok chajakha hwnkhe thwngdi ani gutino, norok chajakya khe gutino ta thwngdi. Ang actually o je number rimani abo norokno sure common number hinwi riya. Norok chajakmani se norok. Hwnkhe tini ni salo tamo phainai naidi, miya ni salo 8 bai 8 no plus khaiwi 16 kao. Hwnkhe chwng obono bo tabuk khlai nainai, 84 no plus khai nainai chwng 4 bai, hwnkhe 2, 12, 12 hwnkhe chwng khwnani salo norok oroni no 1 by 2 chajakha hwnkhe norok thwngdi. Hinkhe naidi, 1 house tei 2 house mankha, hinkhe 1, 1 oblique 2. Hinkhe oroni bisingo jodi phaikha hwnkhe khwnani salo 16, tarpore 17, tarpore 17 tei 12 tei 14. Obo norok chajakha hwnkhe o gutino norok thwngdi. Hinkhe abono karwi bo tabuk chwng haino hai calculate khlai nailainai. Hinkhe khwnani salo norok tamo thwngnai. Hinkhe norok jodi chajak hwnkhe, 0 plus 8 equal to 8. Hinkhe 8 hinkhe khwnani salo 8 house phainani phano chance tongo. Hinkhe jodi khwnani salo 8 house jodi phaikha hinkhe norok chajak khe thwngdi 81, 82, 83, 88. Hinkhe norok obono bo chajakha hinkhe norok thwngma khe thwngwi mano. Hinkhe norok abono karwi chwng haino hai tabuk hisab nailainai. Hinkhe tini salo 27 phaikha hinkhe khwnani salo 26 phainani chance tongo. Hinkhe norok 26 kaisa thwngwi mannai. Hinkhe abono karwi bo chwng haino hai nailainai. 39 kaisa norok thwngwi mannai. Hinkhe abono karwi bo 09 kaisa thwngwi mannai. Hinkhe 09 karwi bo, tarpore chwng borok borok jani naikha bo. 27, 17. Hinkhe 84 kaisa norok thwngmani. Hinkhe o gutini bo norok chajakha hinkhe tini ni salo norok thwngdi. Hinkhe tabuk chwng calculate khlaiwi nailainai. Hinkhe 1 plus 6, 1 plus khaikhe 7, hinkhe 1 plus 6 no khlaikha hinkhe 7, khwna salo 7 touch o tongna nango, 7 house. Hinkhe norok jodi 7 house jodi norok chajakha hinkhe 71 tei 72, 76, 77. Hinkhe norok chajakha hinkhe obono bo norok play khainai thwngma mano. Hwnkhe tabuk chwng kaisa calculate khlai nailainai. Haino hai khwnani salo 20 tarik, 5 mas, 60, 16, hwnkhe ono plus khe 6, tarpore 6, 2, 3, hwnkhe 3, 2, 8, 5, 5, hwnkhe tarpore 5, tarpore 0, 3, hwnkhe 5, 4, hwnkhe 0. Khwna 0 o touch tongo, 0 ni man 5, hwnkhe 5 house, tai 0 norokno rirwano, 0 tai 5. O bisingo jodi o touch o tongkha hwnkhe, jodi o touch o tongkha hwnkhe norok o gutui no play khai mano, 0 00, 01, 03, 09, tai kaisa 06 tai 08. Hwnkhe norok jodi o gutui no chajagwi tongkha hwnkhe norok o gutui no bo play khlai nai mano. Hwnkhe jodi 5 house ni jodi phaikha hwnkhe norok 5 house hwnkhe 50, tarpore 53, 56, tei 58. Hwnkhe norok, sorry, 55. Hwnkhe norok chajakha hwnkhe obono play khlai naidi. Hwnkhe norok jodi norokni target o abo jodi common wngwi tongkha hwnkhe abono norok play khlai di. Hwnkhe tabuk chwng norokno really house tei ending rinai. Hwnkhe chwng 4 plus 2 hwnkhe 6 phaio. 6 hwnkhe tei 6 ni touch o jodi tongkha hwnkhe 6 house ni, 6 house ni touch o jodi gutui tongkha hwnkhe norok 61, 62 tei 66, 68. Hwnkhe 6 ni touch o jodi tongkha hwnkhe obono no norok play khai naidi, success wngano hinwi kha kao. Hwnkhe norokno ang je thwngdi hinya, norok jodi touch o jodi common wngwi tongkha hwnkhe norok obono play khai nai mano. Hwnkhe tei kaisa norokno rinai, khwnani salo norok obono phano play khai nai mano, 26 play khai nai mano, 72 play khai nai mano, tei 61 play khai nai mano, tarpore 12 play khai nai mano, tarpore 19 no play khai nai mano. Norokni jodi target rok wngwi tongkha hwnkhe norok o gutui no thwngwi norok success khai mano. Hwnkhe 82, norok oro ang atta number rikha, obo norok chajakha hwnkhe play khai naidi. Khwnani bagwi oro no fix, success wngnai hinwi kha kao. Hwnkhe norok jodi chajak tongkhe play khaidi, ar jodi common no chajakya hwnkhe norok play ta khaidi. Hwnkhe tabuk norokno kaisa sukrubui ri rinai, 0 house ni jodi phaila hwnkhe 00 play khai nai mano norok, tarpore 03 play khai nai mano, 06 play khai nai mano, 08 play khai nai mano, tei 05 play khai nai mano. Hwnkhe norok jodi obo chajakha 0 house o phaikha hwnkhe obono fix oroni gutui no phainai. Norok orono chajakha hwnkhe play khai naidi. Hwnkhe tabuk 1 house ni jodi phaikha hwnkhe, 1 house ni jodi phaikha hwnkhe, 1 house ni jodi phaikha hwnkhe norok 11, 12, 14, 16, 17. Obono play khai nai mano. 1 house ni jodi phaikha hwnkhe obono fix. Norok jodi 1 house target manwi tongkha hwnkhe obono norok play khai naidi, success wngano. Hinkhe tabuk 2 house ni, 2 house ni jodi phaikha hinkhe norok noro, norok khwnani salo 20 play khainai mano, 23 play khainai mano, 27 play khainai mano, 28 play khainai mano. Hinkhe obono fix tinini salo jodi 2 house ni guti phaikha hinkhe. Hinkhe tabuk chwng 3 house ni guti nailainai, 3 house ni jodi guti phaikha hinkhe norok 31 play khainai mano, 32, 33, tarpore 36, 38. Hinkhe norok obono no play khainai mano, obo tinini salo fix jodi 3 house ni guti phaikha hinkhe. Hinkhe ta 4 house ni chwng nailainai, 4 house ni guti jodi phaikha hinkhe norok 41 play khainai di, 42 play khainai mano, 44 play khainai mano, 47 tei 48. Obono fix jodi 4 house ni guti phaikha hinkhe. Hinkhe 5 house ni guti jodi phaikha hinkhe norok 50, 51, 53, 55, 56. Obono fix jodi 5 house ni guti phaikha hinkhe. Hinkhe je norok house target manwi tongmani, o house ni guti thwngna hinkhe norok oroni no tisawi thwngwi mannai. Hinkhe 6 house ni jodi guti khwna dino phaila hinkhe 61, 62, 63, 66, tarpore 68. Obono fix jodi 6 house ni guti phaikha hinkhe oroni no phainai norok 6 house jodi target manwi tongkha hinkhe o guti no bo play khainai mano. Hinkhe 7 house ni, 7 house ni jodi khwnani salo jodi guti phaila hinkhe norok 71 thwngwi mannai, 72 thwngwi mannai, 73 thwngwi mannai, 77 thwngwi mannai, 78 play khainai. Obono fix jodi tinini salo 7 house guti phaikha hinkhe. Hinkhe tao 8 house ni guti chwng nailainai. 8 house ni guti jodi phaikha hinkhe norok 81 play khainai mano, 80 play khainai mano, 82 play khainai mano, 88 play khainai mano, 86. Hinkhe obono fix norok play khainai di, norok success wngnai hinwi kha kao. Tamoni hinkhe norok jodi 8 house target wng tongkha hinkhe norok obono play khaidi. Hinkhe 9 house ni jodi guti phaikha hinkhe norok 91 thwngwi mannai, 92 thwngwi mannai, 94, 99. Hinkhe obono fix norok oro bisingo no norok play khainai di, oro no norokni success wngnai hinwi kha kao. Hinkhe chwng tabuk house tai ending kariwi kisa calculate khai nainai, tarpore norokno target hinkhe norok chajak hinkhe norok play khai nainai. Hinkhe miyani salo 62 by 27, sorry, 62 ya, 16 by 27 phaio, obono khe 9, 8, 7, tarpore 7, tarpore 7, 5, tarpore 2. Hinkhe khwnani salo norokni bagwi 2 ending o touch tongo. Hinkhe 2 ending jodi norok chajak hinkhe 2 ending thwngwi mano, tai 7 ending thwngwi mannai. Hinkhe khwnani salo jodi 7 tai 2 o, 7 ending tai 2 ending touch o jodi tongkha hinkhe naidi 07 thwngwi mannai, tarpore 17 thwngwi mannai, 27 thwngwi mannai, tarpore 57 thwngwi mannai. Hinkhe oro touch o tongo, jodi 7 ending ni guti phaikha hinkhe. Hinkhe jodi 2 ending ni guti phaikha hinkhe 12 thwngwi mannai, 02, 22, tarpore 32. Hinkhe norok o task no norok thwngwi mannai khwnani salo. Hinkhe abono karwi chwng tabuk haino hai house o nailai phinai. Tamoni hinkhe chwng house bo naina nango tei ending bo naina nango. Hinkhe house jodi norok thwngna hinkhe tinini salo 7 house tei 0 house, tarpore ending hinkhe 2 ending tei 7 ending. Hinkhe obo norok play khai naidi, success wngnai hinwi kha kao. Hinkhe abono karwi bo nokno 8 ending kaisa extra tei riwano, tamoni hinkhe khwnani dino double 8 phano phainani chance tongo ba double 3 phano phainani chance tongo. Hinkhe norok obo play khlaina hinkhe norok chajak hinkhe play khlai naidi, hinkhe norok success wngnai hinwi ang kha kao. Tamoni hinkhe ani mobile kisa screen chikon, aboni bagwi mobile kotor nango, aboni bagwi kaham khe norok guti rwi maya wng tongo. Hinkhe norok jodi ano support khai tongkha hinkhe ang mobile kotor, screen kotor kisa paiwi hinkhe norokno kaham khe common number rinai hinwi kha kao. Tamoni hinkhe oro khe screen chikon ni bagwi common number ri thwiya wng tongo, hinkhe oro swinani bo kisa problem, kok kwrwi norok support khai tongkha hinkhe ani je nangmani abo chahita puron wngnai, hinkhe norok bo kaham kheno guti mannai hinwi kha kao. Hinkhe tini bagwi aswkno, malaiyano next video o.